Psalm 58. Przewodnikowi chóru na nutę nie zatracaj, miktam Dawidowy. Czy wy, można władcy, naprawdę wydajecie wyroki sprawiedliwe i czy słusznie sądzicie synów ludzkich? Raczej knujecie w sercu niesprawiedliwość. W kraju zaś ręce wasze popełniają gwałty. Bezbożni są odstępcami już od łona matki, kłamcy błądzą już od samego urodzenia, mają jad podobny do jadu węża, do jadu głuchej żmiji, co zatyka ucho swoje, aby nie słyszeć głosu zaklinaczy, ani biegłego w swej sztuce czarownika. Boże, połam zęby w ich ustach, roztrzaskaj kły wiąd, panie. Niech znikną jak woda, która spływa. Niech strzały, które wypuszczą, będą stępione. Niech przeminą jak ślimak, który się rozpływa. Jak poroniony płód nie wieści niech nie ujrzą słońca. Nim chrust rozgrzeje garnki wasze, rozrzuci go suchy czy zielony, wiatr porywisty. Uraduje się sprawiedliwy, gdy ujrzy pomstę stopy swoje obmyje we krwi bezbożnego. Wtedy powiedzą ludzie, Za prawdę sprawiedliwy ma nagrodę, Zaiste jest Bóg, który sądzi na ziemi.